Nyob rau puag thaum ub ces txawm muaj ib tug me nyuam ntxhais lauj, thiab nws kuj muaj ib tug niam hluas thiab ces ob tug niam thiab txiv pais teb tag ces tseg ob tug nyob hauv tsev ces tsaus ntuj zuj zus ces ob tug tsis tau luag lauj. Ces ob tug pheej hu hais tias, muaj leej twg no ces tuaj nrog wb pw os, wb tsis tau luag no ces ob tug hu li no ces txawm muaj ib tug teb tias, aw, ib chim kuv mam li tuaj nrog neb pw os, yog neb tsis tau luag na no ces ob tug nim zoo siab hlo lauj ces ib chim os, muaj ib tug niam tais poj dab os, tuaj mas tshuaj taub mas nrov ntsib nrawb, nqa ib tsab liag thiab lauj, tuaj ces yuav tuaj tho ntshav haus no lauj. Ces niam tais poj dab tuaj ces tuaj txog ces khob khob qhov rooj ces ob tug txawm hais tias, koj yog leej twg os no ces nws thiaj teb hais tias, es puas tab neb twb hu kom kuv tuaj nrog neb pw no ne no ces ob tug hais tias, los no ces ob tug txawm qhib hlo qhov rooj ces ua cas yog ib tug niam tais laus nqa ib tsab liag nkhaus nkoo, nqa ib lub tshuaj taub thiab lauj. Ces niam tais poj dab hais tias, yog neb tsis tau luag ces hmo no kuv nrog neb pw nawb, kom neb tau luag os no ces tus niam laus zoo siab hlo lauj. Niam laus hais tias, aw, koj tuaj lawm ces los tsev os, wb tsis tau luag li es wb thiaj li hu os. Yog koj hnov no ces koj tuaj nrog wb pw lawm ces zoo siab kawg na no ces tus niam hluas saib mas yog tib tug poj dab lauj, nplaig mas taum nkawd nkuav xwb os. Tseem muaj ob kab ntshav los ntawm ob sab kaum ncauj thiab lauj, txaus ntshai tsis txaus ntshai, luag luag rau ob tug hais tias hmo no mas yuav tau qab los ntag lauj no ces tus niam hluas pom li no niam hluas mas ntshai ntshai lauj. Niam laus mas niam laus tsis paub dab tsi ces tus niam laus tsis ntshai. Tus niam laus hais tias muaj neeg tuaj ua ob tug luag ces hmo no ces ob tug yuav tau luag pw lauj no xwb lauj. Ces ib chim ces tus niam hluas ua txuj mus pw, tiam sis tus niam hluas ho nyiag mus pw tom lub zeb lawm lauj. Ces ib chim ces niam tais poj dab lauj, pais kiag hauv txaj ces niam tais poj dab txawm cia li pais muab tus niam laus tho ntshav haus tsuag tsuag tag ces ntsia ntsia tsis pom tus niam hluas ces kaj ntug ces tus niam tais poj dab cia li khiav mus lawm thiab lauj. Ces niam thiab txiv thiab cov nus lawv los txog tsev lawv nug hais tias ua li cas, ua cas tus niam laus ho li tuag lawm? Yog ua cas no ces tus niam hluas thiaj li piav ib puas tsav yam rau cov nus thiab niam thiab txiv mloog ces lawv txawm npau taws thiab tu siab kawg nkaus li lauj. Ces lawv txawm hais tias me ntxhais na, hmo no mas koj rov qab hu saib tus niam tais poj dab ntawd puas tuaj, yog tuaj ces peb yuav muab nws tua pov tseg ntag na no ces tus niam hluas thiaj li hais tias ua li os niam thiab txiv no ces tsaus ntuj ces tus niam hluas rov qab hu li qub hais tias puas muaj leej twg os nyob qab roob los qab hav os, yog hnov no ces hmo no tuaj nrog kuv pw os, kuv tsis tau luag, niam thiab txiv pais teb tag lawm es kuv tsis tau luag, tuaj nrog kuv ua luag no ces ua cas niam tais poj dab teb kiag tias zoov tuaj hais tias, o, ua li los, ua li ntawd mas hmo no kuv mam li tuaj nrog koj pw los mas, yog koj tsis tau luag na no ces ib chim ces hnov tshuaj taub nrov cuag dab tsi tuaj lawm tiag lauj. Niam tais poj dab mas hais tias zaum no ces yuav tau ntshav haus tiag tiag li lauj no ces ib chim ces tuaj txog ntua ces ua cas tib tug niam tais poj dab os, tus me os, ob sab kaum ncauj mas los ntshav liab ploog os, tus me nplaig hlauv leg lauj, Tuaj txog ces hais tias me ntxhais lauj, hmo no koj ib leeg xwb ces kuv cia li muab koj noj tam sim no no ces. Tam sim ntawd ces niam thiab txiv thiab cov me leej nus tawm plaws los ces muab niam tais poj dab ntaus ua nws ua ncuav hlo thiab muab pav ces niam tais poj dab nti nti thov thov hais tias thov txim os, es nej tsis txhob tua kuv es kuv mam li tsa nej tus ntxhais sawv rov qab los no ces. Niam tais poj dab thiaj li tsa tus ntxhais sawv rov qab los ces thiaj li os muab niam tais poj dab tso hais tias yav no tom ntej koj tsis yoom los thab peb neeg yaj ceeb ib zaug ntxiv li lawm nawb no ces. Niam tais poj dab hais tias yav no tom ntej kom nej tej me tub me nyuam tsis yoom hu li ntawd li lawm no nawb no ces. Txoj dab neeg ces los xaus li no mog. Yog ib txoj dab neeg uas qhia rau tej me tub me nyuam ua tsis tau luag nawb mog. Txhob lam tau lam hu os.